3. Manok. Ayan ang manok. 4. 5. 6. 7. 14 size ang natira. 8. Tayo ba nila, no? O, lagi naman yan. 9. May natira ba? May natira? Dalawa. 10. Ano? 14 size. 11. Magkano yun? 40. Oh, sige. 12. Ayun na. 14 isa ka size? Oh. 13. 14. Pang ulam-ulam lang. 15. Ha? 16. Garahe ka na? 17. 18. Ay, paadong. Pirtuin ko lahat. 19. Meron yun, nakabilang ulo ko yun eh. Saan pala yung ulo? 21. Sigang. 22. Oo. Masara. 23. 24. Ito, yung mga anak ko, natakot sa mata. Laki yung mata nung ano. 26. Sama, baboy. 27. Dapat adobo mo. 28. 29. Hindi ka ni John mag-ano ah. 10 na lang. 10 na lang. 1. 2. 3. 4. Ang madali siguro yung nagbobola. 5. 6. Uno yun ah. Kay tata yun. 7. Magkaalaman. Tumalsik yung uno mo ba eh? Ha? Tumalsik yung uno. Parang yung ulo mo. Tumalsik? 9. Galit na. Dos, kay Cons. Kalaban. Parang ako mag-uwi ah. Uy! Ay, pusa, wala akong kalaban-laban na. Letter N. In? Wala rin. Letter N, puno pa naman yan. Nilo, Namamagasa si may Nilo. Nilo tsaka si Dondon. Tata din, meron eh. Nilo, Dondon ang... Wala na yung tata. Tres ang umpisa eh. Rito! Ah. Naku, plat. Ay, dundun. Dundon, 3-9? Sakto. Plat eh. Plat ang ibabaw eh. 5 tsaka 7 lang to. Kuha lahat dyan. 7 nga. Ay, DC. 30 City guys. Kadundun. 30 si Dondon. Nakabot sa finish line. Kumabura ka ng 40. Okay. Pawin ko na kaya. Bye bye.